Namhlanje guys make niphendule nje ezinye questions manje endidla ngozibuza. Sikhe simove on mfondini ngabe khona uzaphinda abuza obubhanxa. Siqale ngezazimenxe endidla ngobuza ngumcingo otheni lo. First of all mkhulu uqeda umahluko phakathi komcinga ne-toothpick. Uba wena uboni kahambe uyofuna ichange yakho ye-school fees kwesa sikolo wawufunda kuso. Mna ndizokwazi uyicacisa. Ihabit nje yena ibamba besithubeni nami. Seyisignature ngoba nokwazi noyiyeka noma senithanda. Akho umuntu ngena habit yakhe mfondini abanye bakhetha uhambe besitsha abantu babantu. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Omnye umbuzo oxhapha kule bakwenza nona abasisi ba over 30 ankile. All I can say is that wanophinda lamagqwirhakazi. Uqala kwela gunqo lingusisi nolibabalo lakhe lazama unibamba isilahle. Uyotsho kweli ningalazi negama lalo kodwa lihambe lisithi linomntana wami engamondliyo. Zange wanibambisa nebele la swine nani ba ningamboni ngathi hayi kodwa yiyo la material ankile athunga ngayo le. But ke ngomuntu naye shemsisi wabantu akazongathandwa apha athandwa khona. Hayi ke ibe ngulo mbuzo undikayo what you do for a living. Yaxhomekeka foni ndenza lonto ndifuna uyenza ngalo mini leyo. Uba uveka usithwandi nginotaxi nami nditsho ibambe apho nawe ungaphikisi ungothuki iqanga nye imini xa udibana nami ndincanca lo mcinga eboardroom namangamla okanye ufike pha kumekazi ndithengisa inkawuza ijali ina-options kaloku ivuka yenze nothanda nangongo lesithathu nge-31st kaMenzi abe nisigugu lethu eTees Lounge into ethetha ububhanxa phana ezinye izituji ngusiya seyang uyasin bhanzi nolungelo ndlovu tikiti i-100 ishow iqala ngo7:30 conductor nje la nambi pha kwiposter for amatikiti ezasimenxe singukholi isi-organize ezi show ngutsotso waselokishini kaloku adibane into zokhompa utikiti